Эргичче сайдылах күрестер кыяқтаға петнестер кейіні үлінен рейтек патенсеп. Білген үрін қара үлетеғар ордық өй үлете, онына айыр үле ирденер болла. Бүгін біге үле солтатын, онына үлінен ите туғынан кепсетек біт. Сетевден халыкка. Тебилген бу аныгы технология хайдыбы кемигер, компьютер үетигер, бу огону биеже үлетигер, улак жаг үрүягар уйер бутнады дуукт. Ким тохт яныр? Мен була техмарын, мен бу бем улаклар күтүлелибин, аны эти духа кырты кайыбын, утарабын. Алар бу гучога бу билебен то цифризация үете, ул барты технология, но хем бир улого, хем бир бу туга тыктак тен, улого биле туттар терелин, бу кай кай багар балыгы няга кине күстәр бастыгы бахарын улаулар бастыгы. Берем булуктар ди. Ол нагатыр биһи булганы бу бәби клуб бутугар бу оглуры навыкта гөрте бит. Ол навыктар кинеге бир хулур эпикалы үйләрен хасты тухара халан калар кинеге. Ол бир видео ретте бит умбулан макатан халбат ол тух навык именно биһи имин ол инер ол гондык методика нөр ите була ди. Ол аны постоянно халан каларын күдүк. Эге биле атты? Ким дотар ба? Оны Тудем, аны кеге бидде рик тохтук өйдән кербидем һәп, аны уллагына. Оны тохсыз калса олары. Тиенер бу тәмиен гыты тәңгә пакыкка җаһанна, бу уа татан отты баттыра, бу уны хата баспытырта, кыбысты баттыр иген олар. Күлү үйрә җаны, аны аны кланисалар баллар, төрүп биттер баллар, үч талау кыбысты баттыр, төн күлү үйрә хайлы. Анда мин Онда мен олақ ұнырық кіпістігі тұңғы, көрін тұра арама. Мен бәйін кендер оны ұнырық кіпігінді. Мен кендер оны ұнырық кіпігінді. Ондан ол бітегі қапылам әті, бұл маңнық клуб, бәйін бұл үлелі хидер клубым ағыларығар бітегі қапылат әті. Қаянды маңның тәрі яққан ады ең, онына оғылыру хұй яққан ады ең ады. Тәріға именно проблема бар біттен. Именно проблема бар әді онда. Төй ұлы қан проблема нәйте? Бұл кем Максим әппеті? Оғылыруға ғатабат, бұл ұлы қотыт тұллары ғатабат болары бар ту? Это не проблема барбола, а мы холовра. Кейки будет на сайдан так карагар улеки гени, чтобы ге сайн нара уле уленья ного но итер болла хпите. Улин уле уле холовра жекер гентен хавал нахтахти хану утуре пит будет на ного он уле уери ахтери гер уери тиқна да карен дате. Че оскола киден саатан хавала. Вот такие хитрые это да гану уле ленкирам барбола влади. Это хайдара барту уле влади ми. Хайдара или та там хапсатара, он у меня интересен гирен, барта уля гирен. Тут уля кейн у обсай на най нарар была, где ойт тунен, холобра он эт кану тунен, да, дорогой болар гар, холобра ми кенени ха уля, холобра он на сабыдыл дитян. Он на холобра уля не манник он горолор он ого холобра. Бұл болғым талақ болар, да? Олары ағата туыры күнірін көрін, кене қайдақ туы күнірге үйренер болады. Еп, оны қолыбыра аға, олы ғытын бәдігер сығырын үлілетекте, қолыбыра, е оланы күгіс оғыны бәдігер сығырын. Оны тұқтен бар, дейте, баста күліқан сетігі ете қаянды бәйіні көріне үйрені де. Біл сама организация де, нүчелі тақ. Ете олас қолыға келен сағына барар. Қолыр бәйіне, теріне үйрені білі. Бәйіне қолыбыры ыста, қолы таңнар, таңнар таңағын көрінер, жағайар. Оны бұл қолы түріп бүт дейтігер оны тұтығар. Онтон оға дитсатты кәлігіне баспыта атылар, оны мей қолыбыры. Оны оңы көмөтінен әмей оңырын өретерлер. Мен қолыры өрек. Тұн үле бастықы өрі яған еңәрі көрдік болар болар. Бәйіне көрінерттен сағала. Личный пример болат әпекалады. Оған бір көрін өренәнде. Разы үтіптен әнде. Құпы-құты бартын пітайды. Jadi kami kami tiada begitu lebih tiada dengan berarti, ber hata apa pun kahandu beri pepin bem hata apa. Mungkin buku cewa logo anda tu terang mana bem orang ke diri kita pepin ini berarti mana maklumat ke diri kita. Mana cewa orang ah kerjik bukan ada lah, bet buk hat kiri orang ini urut terbitin. Untuk beri orang beri konspek kudu ek tuh kudu eksi kudu kira kapsa man cewa kata tarik anda sekarang kaya pun. Onda ki kolor, min doğru tonda bile evetetim, ben de o bile üyere tabir onu tuttu yapma kolor. Ola pekılı fizruk var, kolor. Beyata hatan tardım at, onda kalen o koloru tardına ki üyere tabir diye kutup onda kabola. Onu hem bir fizruk da ki he kolor tuh ki, me bir kolor ete kanıt ne meçi yap o koloru. Onu bartın bebe ködüre öt pasta, ama ne kınıkta kıyıp, ama ne kınıkta kıyıp. Onu kolor oğul körün harazı verenir. Максиме, егін бәған ителерге ронынып үйреттік тәрі деға? Бәған нұп болды, әді қолу. Мен түріп күттір? Мен түріп күттір, мен қолу ағабар ұлханының мақтында бұл еберіме. Бұл мұндық
барын наглядно көтөрөлөрдү. Экен педагогтор, эми психолог, агымсколо директору, анын биле барын мандык олок токпатып көтөрөлөрдү. Болуктак тем болуу мана хатыкта, давай көрдүн. Кандагыны биле олок мего-мего олок мандык тахая-тахая каябадыктары. Бул батыгындар хаҗы мандык үйрөтөлөрдү. Аны биле уруцыныр да туатта мия көтөрөлөрдү. Кайрыган жилине тем оолам. Онтан кере бирин ханын, а, кычык орихне битин дик мына битин бема говор мен аны каяхты мен колур тухана хатым бол тохтып бол деп айтты тохтым болар та традиция күдүп бол мен ага бун агаты үйрөттү онтан мен керен хем болай мен олорун бем а көлөнес бе хаван таккан болай онтан же тох сен ак бадым ди мен ого уругун аксыва поллакына э биле төрөп бүтөр актыралар ди аксыва поллакына оң бейти бейтин комунан үйренер доктор боллагына олата эн үчөй төрөп бүккөн ди Тону бастаны ми верить их канада. Ого, ладану, на гатыр был бат. Холовара бастыка класска, кильби, тикис класска, химби, верих танагалан. Только эн, блютерепе бэгэт нэнкэн ён нугар оңорон берих тақын. Ого, оңорон хагалата, он тун бютэгэр тирдэрин ирдэх тақын тэрэпэ бэгэт нэн. Оча кэлин оғылаттаға нэ ми бэлі үлэні сағалан барын, бэлі тирдэр, тюмгэр тирдэр сорып тақ болар. Ол даже, ол дияға үлэні толар оштан хагаланар болады. Он химикаратык бастан көмөлөгөн бар көрдөрөн. Ого того манын оорорун, туксыллагы оңорорун билер болло оңорор. Онтон туксыллагын оңорорун билбеп болланы кени хүрага жеңсеп оңоро огон хеп, оңордум ден албынын хеп төрөп бүтүгө. Ого бар. Отто орок төрөп бүт, кул бир ого бар үчүгө ибагаран ден үлелеп бет. Ате кул бир Өйтөнө оробун диген ирван үчөлөп. Ата тип басын турган клоуски хавала ди хлор. Ол мен уксын отырып төлөгөн ол атып берди. Бияга келелер олар ходу бу кора клоп кора көтөрө бит олар. Кенен мана ыргыр каталар хлор. Ата баттар болду. Мен хорор кыбыс талдар хлор. Кенен мана кугах бар кенетлер. Я это мен не ата баппын ди хлор. Аны көрөн хайыгым бол. А ача бага мандык жаркты ханада бит уже огол кататтан коллективке келдерен шө бады көрөтөбүт. Но Крайд эрдагаттын огуну айлга жибертихна. Бүлөндөн эмне бодох, күстө бүлөндөн огуну нагрузка берден бодох болду. Именно бу айлга жибернен надо. Бу сири тому тутуган улаттагана кулуз көрөн, бу төрөп бүтүрүн көрөн улаттагана кулуз. Уну түктө хажа болот кулуз. Мен кандаганы бу агабын кытай айлга таптына кулуз. Мен агам келем просто кепсе батага, мен кахны мандык, мен просто бәте көддүрөт мандык. Уну кей берине мандык кынакта. Көрөйчө. Көрөйчө нерен агам булды. Орын бирин төрөп бүтүгө кулуз жакты бар. Энерге бак то бу хото токто ийлер булды. Олотта улатта да ийлер балдар. Олор келене кулуз, олорун берилер, ларга берилер. Уну кулуз. Ого мандык туго хохой мен. Токтим булар. То мужской внимание это было, кулуз бле нар бле токка хыртага. Я тут курю. Я тут курю. Без класса ула, бахетти сахсыз класса тригетта хаджар, ула хангадын гэта хуагады баста. Онтон их ситуация, кирам баран бараларым бу, хетти сахсыз класса улатырын баларым, манук тур ортан, устроид атылар, эм маныган, эм эндиган дейін келдерттен каявы дэта. Арылы бит. Арылан кабы. Ол ого билим, еха шой баты хиджалар, олар хиджалар. Нүрг шойдик арылы бит онны олақ. Ол жинна манык истинный лидер, манык мужской коллективка боларын көдө бит онны. Ол кеттен кейінде кимдаган манык каябат ийм болбут ача. Калкан хаман ийс каян исте. Кайы бүтэ икен итмен керте жа кадугына бүтэ ден кайсынып, аны көстөн келер ке туга никке. Аны кына мы бу токтан такка бол, үлөттөн такка бол. Быйыл хаян олин туга арена ребит. От лагыры ден, от лагыры ден бу күчөт таган ден бу. Именно бу кайда оттууларын көдүрө бит. Оларга. Аны тең ула бу намына таккан мы бу Урда була мутимир ухарытын көдүрөк тахбит. Бити карахан үлө, энерги карахан үлө чегине. Аны бу ого бәйте чүстүдан, бу этне каннан чүстүдүк тах бул. Эпикал бүлө олого этен тутан каван көрдөгөн атты бүде итерен амсаен көрдөгөн бидде тебе илнерде. Аны кайык бүлө. Аттан эн булланы кулу бирете айтаган дио. О коволланы маннык умсат үһер бекке битере маннык бүгер оттук бүтеген дие айтаган ди. Отто хорокчондор же бир убага үстенере оттук арыган энди курдун наказ кудду кетелер ди. Ол кайдагы? Куттулар. Колобра 10 кынар болуп калган. 10 кынар кана мен ийин үленнен кайям ди. Наказ тем ди.
Оган били наоборот уляга уляна баха көрөр болот дегенмин. Э, колбара огокө ярым берихтакын. Огокө батын ахара бере болакын экен онтон хылайыр, онун кайдак туугунарын билбет, олин ону уже абаха көрөн кирен бар. Эбетер манипуляция дегенмин төрөп-төттөт. Төрөп-төт атынны кенене жахайыр кыга хуук, олин били куттан. Да, коймен ондык кына, ондык кына кана мандык болгон дейт. Ондык мен ана барта улыбат, онун токтошуга кетер дейт. Вот улен куттан кулор, огоно лангун күчтө гуля хаян кеста хан гуля халан халам. Улу куттан хан жоболан. Кулор эн кин эйин караган килерим у куттатын дере эн жо караганта куттан жоболан. Олин ого ми горахан уле тенниктен куттан хан жоболан халар. Олин бле кара каралан постепенно бле кара каралан сагаттан кире манны кынактах бадин никин кынактах. Тен кулор бир мука хан бастан иллер даган олок бле анни батхтара улла анни бирад бастан нерихт нам бараган ол кеттен чахам ватен стаган бле. Они говорят нам бара, он ну куда было было, он бетели снишней то ступенька была этими, раз о гайден ярен кот, он ну какая-то хак, конечно, любой или нет, это сербы, он на тухтах интереса отдыхал. Вот что он или кратко? Максимка тух, что бывает, то холодно, оголор, где састер на нарара, где ты не вакан, это с класса ото, ах с класса, где ты ходит, если не все эти тугу, что бывает, хай нарара викит. Атын ого бетин сыгына онна болла кулар атын ого туукындарын көрөн биле үйрөнөрлөр онна бол атын киги оңор бутун убастыр ди э бенне биле кастаты эге жайын ки ого хайнары кастаты тен жайрын кал огону коллектив көрөти ким бир келин киги улат та кул коллектив игерүлөр болду атын жону кетте бетере бу так болла ди огон эми үйрөтөт это бит мужской коллектив тен ныргатын был тохтаркендерден кереңарды коллективтер тамашадым. Мушко ген биле осколор, институт, армия, үлең, докторум. Эти олок атнатын коллективте бу. Олан коллектив егер бәң эме кырки лидер болуп тахын бу. Анда кидерген бәң көтөрө чыкты. Ол буны мен үйрөтөм дисциплина экен эгер токып көрүнөт. Кайда бу жөнгө тикеп сиздер кеттин колор. Беха олоттор баалы даже элита тохолдорго хелегин кер бехот тохолдор. Туура көрүнмө мандык. Но ведь это, я не знаю, кто это был, но был характер, который был у вас, то, куда ты. Ну, блин, он был баран, который был, хотя бы керен. А вот эти эрки или не итер были лакать? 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 Эрки или не итер Олкарахне было бы. Биха нереге бых ну сушете баллар хол бы. Биха уйрене роло бы. Ай на нихене бы. Аварет уйрене рин. А ты тыр олор кыз бил. А та тан каме вар бутун бейте бу бу булан бил. Жгут ку дома на кан. Биха уйрене бы доло. Первый месяц кэ помощь тени уйрене нет ложных ситуаций в тех хайдах них так нет. Хол биха кини уйрене пепел бу гуче тиги тиги. Так не именно бу. Максим реклама была халла келинке сидит. Улаты эге оларга кайуу жолу котуандактара дейт сатабылларын. Аа, эти этен хардыбын куду кулу бар. Атты тер олары а бастыкы ылынытын кини ылынага жанды. Түбле паника, бейерде паникаламан бу тух кылларынан көмүлө атан жанды кулу бар кини роны көрбөт. Тугнуктагын билбет, аны бу булан ол атаган кая баян биле карын токтотту ғой. Онда кинен кулу бар ол кыска нүркүш нүркүштө көмөнөн ортого дейт. Оны бәтер олак ту уверенность керер. Оны эрген мағаматайлар мақтан бұты қолы бұл. Ол оғы бәтеп бүтін мақтады бұл, өпкі өреп бүлі бүттен. Бұл бұл нүргіші олық. Қайдар бәғар мотивация көді олық бүлі. Жәді үстін ады өлелі қабеттен қолы бұл тұқтанаған екен. Жоғына қасастарды түрдің бөрді қолы Кире бес сағаттан кетуңатырда кырыду. Мен бәм олым билен хәтәләк була ди. Аны бу бес сағаттан как раз бу хайынгы беремәгә. Бес сағаттан пакутка бейтін кетті ажуды. Су тәшін, о, қона атан бала кыннан, қона атан бу мотор кыннан, бу балык таңы бар тігер жыз бұта. Тәсе біл үйрі? Мен үрке біл үйрі. Оны ағамен шоу кеген тұқы деймін. Қолы бар десакур хүйдет алла ди. Оғат өр хүйдет, чам асына, самолет. Мен кейім тұғы ол. Қая, палакка, от, костер, папы, бу мен, бі әнден. Бұл тұғыр қалы
Школьный бизнес инкубатор, республика бар, беги, кинели, курируй дубут, салаябут. Он был майор Тосколотен, холобур курдуган Рухмбарабан, Ларина Фатнан, кинерга была на майя мютен, проект Ахтар. Он был олар келенер мютен, продукцион роллер. Холобур, пикел велилер, он был сой дюрнен, такой дюрнен, манна хайдах атлы бутый. Он был агантар аллер, то холобур, манна гатла атахпана бачина барыгарабан. Он был школьный бизнес инкубатор и хинен, кинер руководитель, он имел вертеллер. Улин огоманник обсенен осколтен хаглан бизнес кевернях тях тях нами финансовая грамотность нами барболохтах. Сеп, почано огон ники кевернях нами кини келин улатам баран уже ханник пара жилан детернерге белем болар. А то он обсенен soft skills тиле блин мягкий навыки денди. Хеп, чано кадта кепсетен кирен тахсан арас улини усан хеп улади. Чано кадтуле ирке он улата документ хатан толоро гвиртер балахати. То документ хатан толоро гвиртер конкретно болта. Бизнес план да ана холвра хен бир начало тем бире булахат. Анны пулади бизнес план гон хама это бир сот им булади расчет хипра. Бу бизнес онорон гбасатан туран хатчина да бу хатчина хантан ле кохе бир. Тен интригиллер олар. Олар интригиллер бу олимпиада да тумигунен кордо костлтан сылай заявка бут албенье. Хеп холвр булдирин 200 бюхен ока кетин убт. Был мне болар, сол бюджете. Онтон и так сана на Аллах онтон тех дирингник холврули лилеритинне. Тех манны дирингник кирелерити билиге. Хэ, бу икитын чуны ке хуттан барда школьный бизнес купирование ден, оно манны улан кодда ко. Ага, сол бабыти. Ага, онтон такого уже предприниматель, осколого-то. Осколого-то бейтин предприниматель кодук регистрациянан турандах. Сэп, он бейтин бурабонан кодбит болады. И так ассастырыттан регистрациянан ахтар хэви?
трудовой кодекс этерняна нук. Ну хайдах трудовой книжка раллар до ветеркини по договору ревлядирка. Ага, трудовой книжка раллар, ветер трудовой книжка либо таганан то работодатель уле месте тебе речи во владе, справка уле им билях тех. Бу кини манны кулелете, бу хатугар, бу мантам, бу ача период тут мстах кемне во владе, мантам манны хазлы, лелете ген отчёны места ашкуртгалдыхтах. Все директор школа директора учителя бара юх тахтар кини жаран бу маннык бизнесчертных марадио поддержка бар бухтах им биркиниха. Сеп онна то билен турар школаны битерен хагана хорок оглар бухтарын хеп бухжаларын холбур кинир үлдүгү рахада кирихтарын багарыхтара но бизнеси иси хиттен көрбит билбит боланнар кинир келин арьерга икистанарынан го холбур туамы жалатын уже белемнах боланнара. Мияга денек холбур кепсевиттере. Оглар школаны битерен баран. Эти школага верне хеджан эметиндик жарктан мы дебит атылырга. Оны битерен баран каннык түрдүгү рахы кирбетек. Этинен барабын ди. Эп, отчону болна бужондар булана найманаллар, эме биха стадиондар булла. Ого түрдүгү рахы бата ди. Эп, ол этиндик атыга кутуга баран халла ди. Иксыллар эбит. Оттон, эти болны бизнеска холобра ого барыта диен икер үттега. Эп, холобра мин... Бу мене өйөнен сетели когом, он түттәк огом, холбыра атыгы баран халлагына нар качы сыты болан халыр. Хеп? Холбыра мандык ханы иди. Мен качы дүрекпін нада, онын мен хеғыр окутуғар, окутуға маскатыр үлелебеппін. Мен онын үлелер беремем хоқ, мен баран качы дүрекпін нада ди. Онды көйде ханала болын халы хоғады. Бағар болын халын хеп болын, но маны... Мен ол беремебіні хе қатыратегіна әдем дуден, беремебіні хе бар абаппын. Мен онда барам мен жауыны күнығықтақпын, маны күнығықтақпын, оны атылықтақпын, маны қатшыгелдер еқтақпын ден, өйгі ғана келен қалдықтық. Түріппеттен мен тұтылықтақ болады. Терапит этеринен пока кини тох терапитне питне хачан. Во эпитнен бол батах тохте. Кини идде биле. Басты кини стага турахта. Онтан энди. Эп олар тохлары терапит огысы яныгар. Ого багарара басты кини сте болохта. Отон үй бисылга бирген ондук болан халдач. Отон үй багарар диен баран бии ол бартын жылын бартын бараган баран мотон өтүгүнөн кирейбит. Хоровор манык болду. Холовор нар терапия питне хажар оло баалы боскула хата. Жалары жалары жалары. Курга келелер кеңеге оло боска баран каала жанна. Хоровор отун гылы. Гылы мен бар. Ал бие гана мен бар эт холовор биле жанны бут арса бидинда. Тон биле нар биле тукол доктор эле. Эпикал жехер доктор эле. Тутлу харта. Он тем искетче жата. Манда келе баран боска баран каала. А то около Он укемет там тухтал, а теми бейте тут говорю поширение уло. Меня его брать, теми че давай брать, тенге не тиека, жонно тиемиз я гнянных пута хих пут, он нюх путен. Он ухлорого
Бидин үлэн бүтүн анардах тени мүлэлэн жолох кытат тем бодох болу. Эм бир кырки поширение ба, оно те качыннан ден... Катры дейін арисы. А, катры дейін арисы. А, катры дейін арисы. О, эм би хил лаққына, мен батчақ дейін. Да, эм би. Атлишицы бол лаққына, батчақ хумай. Ого, отчоғына бейті бағаран турар, уверенер, бағата хүйтан қалар. Эп ол качыны рылары ден. Эп отче білі внешне мотивация, ну, чылы тақы тас мотивация болаққа. Отче мотивация қандық бұқта, е? Так бейте багаран, коли ен терапі бігет на нонок сігати у кілляри хоп так. Він бачить, що тут нам гангарем яка діяла. Ари, а ти не мусту кого багаран. Коли бурити бізнес, образування дім бади, ми біги олори юрити бітті. Біги ми бастатан туран, бо качире то хуттану ліхте хатті бака, біги хабілюр джилат на джертан на хатті. Іхі хабілюр джилат на джертан на халата хатна. Ере ситуация ситуативная. Хеп, у людей эти, огонь хака чего кто потом курдук уйртерки хитрый мед бахту толкта. Аннук, улаханту толкта. Улаханту толкта. Сертифицированный, я бетер бубете менар квалификация, то не уйртерки хи булохта. Еще и психолог булохта. Психолог то булохта. Ага, сеп. А то хам настанахтарны мне уйрелдер айди. Оғылыр қолыр үлелейділер. Оғылыр қамынстен ұжыян қолыр үлен түміге болар болар. Хайын жәш өдігі өлен бірді дәқына жақынлары бар еқпы дейлер, туғары қай еқпы дейлер. Мен партияны бейді можна деп қолырды. Ата ол қаз бес қаз бейді атысын қай ол лұхан деп. Сарысы. Тұн артын түріп өтке мен өдек қағып дей қолыры түріп өтарай атын өттім білбәп Те реклама тоқ тұғыд. Тете 14 сағаттан үлелектерін сөптейді бітте оғылыру. Оғы оны түгі ситері, оғы ұйылғаты, психологияты. Оғы әтқан өй өттінен ситері рағынан болады, кене психикаты. Хороға түрген бағаты қайдар, хороға дұру өбетінен арай қатшықтақ бол, арай бұтанын қайдар. Оны қолырмен ана бар, өскөзін не түріп бүлі бәйтін сөбілігін берер боланы, кені бәйтін оғыты сайдықтын, әтқан өттінен түрі айдылағын білен көмілі өйіқтақ дейіңі өт. Оғы бәйті бағарар боланы, оны түріп бүтемей қолы бұра білі. Вон тюет тен бігіде қанны кокуынтан ұланын әйті біте? Әйті трудовой кодекс көрілді ғаджар. Вон тюет, вон бес аста құғы күнгі тюет жастын әлбәу үлі ұғынны күлі ұқтақ дейді. Онтан вон алтта, вон сәтті саста құғы алтта сәтті жастын ұғынны көмі үлі ұқтақ. Күнгі ұлының үлі месетін тәрі әйтші өттіңіме тұту ұқтақ. Бача час үлелейді? Аха, бача час үлелейді, жән срочный трудовой договор, жән ол онның нұқ сұрылдылар барды. Онтың қолы бұра, ғылайды мен де тағына баран қалы нең өпті? Оғын нүкім үлленер түң оқты? Оғы, аха. Оғын төт саста қығын қолы бұра риай тұқ болады біле. Әрі хетелік болар, олығын бұла қолы бұрай тен сөпті. Мен бүгін ғылайдым, үлілен бүттім. Оты олығын оға көңілленер, әбедір көңілленмек үлілер жән бағылар. Олы бұра вредные опасные условия труда ден. Ол ондыққа оны үліліп бәккен. Үлірахан үліға үліліп бәккен. Бұл әргі табақ атылыр маңығына, ондық атылағыңа мен үліліп бәккен. Ті игорный бизнес еңденер бағылар. Ол ондыққа мен көңілленме. Түйінгі біреме оны үліліп бәккен. Сайынғы түйе көйасқа оғы ағас қаланың үліліп қоқтақ. Ондық тен, оғы ұсловияның тәрі еқтақ. Отын ол үлі местетінгі үлі беретчігі үлі дейір болзағыны түйет жасын ғынды күлілі оқыта. Отын ларғы да ұнық болдыр? Ларғы да мен ұнық. Құлы бұл үті күнге бірі құлы бұр, наға күнге үр-үртіңдар баққанда ғынды құлы бұр дейір. Оны білі оғы үрігар түспетін күрдігі ме күрті күрілетер болдыр? Күрті күрілетерлер. Үйті өретігі құлы бұры. Әнді ол аттыры тұспы өртіған, онтан күз көң әнден бар бұл ашады білі өз қолаға. Оны бұл құлы бұры астырғы өртелілер, естенергі өртелілер. Үйті төйі туғалағы. Құлы әйгі өріне кеміктер араға бары болу дейді. Туғалақты? Бүйірінің кеміктер бары дейді. Туғалақ,
Дина уолтага дина он допут. Вино блинге туругунан, я хол ворк гитар мне валлар. Гитар хорох гитар бунан еще не делал. А то бле как сей дэхдер был уллар, бле крахос кластер бле как гитар. Кто игас хоту гас уллар? А бле лох турхостер лох. Ген тогда был стабильный какой-то. А там я был. Тогда был сад, то не метод был так полон. Потом были у нас есть инсастеры, как гитару, латеры, такой лад, или тюги на бар были. Меня менее никак я в них не. По ноколо бара были. Ты уж это ли ветер то воспитатель был, как он имеет карат корюк он надо, корки не. Тугар арихеп ты веспет полон, пол кизого арихеп ты веспет уледу то. Я хотел бы то хоть сюрмить я к мбарам. Ого, это кобилах полухтахти. Джарктах полухтахти не уколон. Хеблю джарктах. Он уколон. Эрки его матан, эрки джарктах полухтаха молодые. Бол то болон, спорт то болон. Никто тогда ухан не тюнен. Каркара, ванек бега джарктах полухтахти, он не бутан еще. Уколон психологически тогда на улатан барангалай дахана. Ол хеблю джаркнан баран нахиненан келлякатуром, оран келлякаки хенрик шедук восстанавливаюсь. Вот тебе мат. Он не по себе знаю, такой это просто, Максим, это был бы ты, когда ребята, у хорого моя кепсира начали, так перелети. Вот тут где болохта, он не болохта, Торговлар бутин, блин, лохан интересы го, хотя школлерган хиле баран келлер, ингин, вор тохт лохан келлер барар уйнер тугер лохан туга го, настроение го, ону кайда хана мадзи биги хайн нарауди, тох биле бар дана, тох тянеди. Он тогда холор нарет леди осколаден, осколаган ихтах, осколу бруйдахте, мен николас хвилесвепен холор. Ол түйін қаннара кемері қаннығы роға жаққа еқа премьер көдіпті. Қанның роға қаннара қаджан, сәт ғылабыт туыт, қайты оққыры төбеспет туыен. Оны бұрыда ғыраз осқола елдер. Ол түйін өнке часқа, бит часқа түйінлері қаджықтыр, осқола ол ұшыт алды, классын роға жетекілді, оны қаты оқ сығаннақ болықта, ол жететін тақан бар бұдығар. Кені осқола шөнде қаджар, оттан қайда құты осқолаттан барда, ана жетер тілдің ұжы кәмәл баран қалар болады. Оқ төрепіт? Оқ төрепіт тұтылып тақ болады. Төрепіт тұтылып болады. Оқ әргетті барыт түттен бардыттан да, осқола жия керген, барыт қолан етегінден бұлықтағы болды. Мария тұқтияны? Білмен сөбіл әбін. Төрепіт әмеп бетнесті ақ, бастыдан тұран, оның өттін опсы білі бұрықтақ болады ең бір. Табарысты әме әрдігер әме айылдар ең бір. Көчу Мен авар қолыбыра қаз бейді төріппіт оғыты жолақ, үшіге дұрығы болын үнден бағар. Ол бұғытыттан қолыбыра қаз бейді жекерген оғыты инникетін үшіге ұлықтақ боларын бағар. Үшіге ұлықтақ дейін қолыбыра әні үлелеқ, жарыптақ, болықтақын, оны чоғыны кене әддеттен оғытын оны сығырын өретек тәк тәңіп. Онтын детса, тоскола, атын тәсәйге. Кинер қолыра ән оған хайдығытығыр көмірлігер көрдік болақтар әді. Қолыра онды күттір білі комплексін әді. Нан қолыра түріпі бұғытынан детсатқа оғыны үлі қайда қөретелерін баран көрек құн әп. Қолыра онды білі жекерген әркелін халғы білі еңерер көрдік. Бос қолаға мен қолыра. Білігін қаз бейді сколаға программалы балы, трудовой воспитан, үлінде не тейді. Мен ғана бұр сколын үлілігер, просто қаз бейді жекерген оғытығыр үшіге бағарар болуын, орды кенеғі интересті, оғыған атын істері ұнар болуықтақ дейіне. Оған түріппеттен тұлықтақ. Тан аға. Оны біле, қолымен оғылығы түрлігі болын, нәхен бәқті істебетін оғылықтан. Білген, нәхен бәқті тұрып қайды осқылы, экзаменнер, ВПР денер, тұрып денер. Оғылық бұл төрдіс бәс қасы оғылық небіне кәләшеді ме оғылық бәреген. Тұқты немеден, бұқ әң бітір ВПР, тұқ бейгі қанек бары дейдінің, нүрік не білді, не білді кәлі. Мен қол бұрыне, нәхен бәғі бен международный түгі магистратурын бітір бітім, кесі үйдегі ұрағым. Оны бұл атын народтыр мен өретін көрдік бітті. Японияң олық бастықтан төрдіс қас қылы, кені ваше контролі дұрағы, кені кей бұғытны не тілді. Бұл төрет жарықтарын олығын олық культуралар олық бара тұрайды, күштігі айдан кені кені. Атын народтар кені мен ұғы жүрі. Бейі болған бастығы қастан халан де экзаменге, қолы бастығы қастан оның бірісі қылайын, оғыны принципе әгеға бәрім дейін. Дескі бәрім дейін. Вот.
Та бізі тебе хай аватара було. Люлікі нікуганка мута гохпала. Біюля, сігера, ногони, тякана. Он то те, он тюттен, холбрам, хоконгат илле хеджерди. Эти не, он и киге инту эрия кайп то вогту. Ари ядда халы кайен. Ох, ото нук эти, хоконгат илле хеджерден он тютт сахаттен ден. Ого то паспорн дааналара он тютт сахаттен ден. Он то аспата саха, он носитер. Эти, ой санаттенен уже сидерден. Хоконы дауынар джоннар холбра психология. Бартон шот турбала. Бартон шот тануарл. Вон оттон бұл үлелек болу тұғар едіға ғойу ұлыған ұрлақты, ұсқолыға преферентационы үлі. Құлы бірақанның иде ордығы идеяның ұрық жөндір, ұрық едені біл бәккелер әрі талан баралларды. Құлы бірақ туғын алларын біл бәттір, но жәмен бұл маркет олық болуым, әбетер кемері болуым деген баралар. Ото үгіз оғыдағын бағар болу, түріппіт әппетінеме, түріппіт әппетінен бен таланлар батты еделер. Оның тұн сөбілі әбәкілер өріқтерін бірағалар, қайылар. Отшы оны келінер ұс қолағы әжен үлелен көріқтерін сөп әбетер, қолыры тәліктелер кері әжен әме құлыр опыты бұлықтырын арылар. Білген оныңықта әнігі бақты бұғалақ бұл. Әнік тоқта бұғалар ғай бұл. Ұс қолылар тені, білік қылағының тені, қандық тоқтар қайдап үлілерін көрілер, бұрағылан көрілер. Сеп, онтон де таптыры денелар ден тухамай тух болады. Жол. Ну, таптабат иде тен герулі лиге тухи джеркихи ден неме сор болады. Онны болбатты. Эхи бару тун үлі аты неме таптан олар үлі джон болады. Демен таптылан. Джону, холбар, оны ете қанады болады. Именно тух сен тебін, те холбар, үйір ұяғылар тағынан үсі білі табан табан ұлы құлбыры. Хүпкі таяммы деген деретелілер құлбыры едені. Өте профориентационны лекциялар ең болалар, дебілін сұқола. Ол ұртына білген үксін сіддәтін әлдер бұлақтар. Құлбыры едеген әлбәкте. Олы профессия едені. Оны шөйді білбәттір. Менің абар өте информация тейбәтеттен болуыны. Құлбыры информацияны қайдақ көрдіген. Болары білбет оға, қолымары бақа бұғарыны та. Білі түгі талары күрі болады. Кені білер ұчытау, қолымары юрист, экономист. Дебілген бейгі IT специалистері білімнен тарихтақ бітті. Бұлған ғоруқ тұрарды. Етінне төві тардығы лақтыры олар? Әе білер оғылар құтылу? О, әті қолыр, ұнырт тардығы лақтыры болады. Қолыр бәм доғымда, بیست بان کدوم بیلر خدا کرد دختر ترتن بیلر دخول خدا بار بله نه بیت به خیریه کختار سپکده اون سالی سید کسیت میگه ته واره کیرلر تخصصلر آها اتون نبود رادیسیل کنترل دیم مالی دخول تو رو خوب انتبه دخول ور دو هت نیتم این میشه فرزات سه بادیم بار باتی دیم تاکو تا یه های نگه تاک بیتیان اون دخول ور به هنگ پر اسکی بیرو آمی خدا انتور ده من بیست اسپر اولام تستولری بودی تون نکتیم نیم آه ساست آن تون نکتیم نیم Я познал мир Ютуба, девит. Но кухоне пет, шуетнен, нырк, кургозор дало. Любой вопрос, калан, хаддах пар был гня, я номер эпитирках-то. Ола, ты хэп катуана гвердях? Не хэп катуана, рано. Хэп катуана, именно хэп катуана. Терми он на хэп катуана гвердях-то. Хэп чатон, эльбэга билер, он на бу барыга бигуру, верю, кота хайдаро, хаян тағаны үлелек болар, дейханы бұл. Оны тұн бігі бары оғыбыт ондық ұлатын бағыра болақ бұл. Оның сенде көз бүтін түмен де әргетчі үлелек бұл. Дейханы бұл. Көрсе қадерім.